Unayo ikamera? Ewe ndinayo. Iphi? Isetyesini yam. Kukho ntoni etyesini yakho? Kukho iimpahla neencwadi. Kuphelele apho. Ewe, kuphelele apho. Utywala? Akukho. Kulungile ke. Unayo ikamera? Do you have a camera? You have it, a camera. Ewe ndinayo. Yes, I have it. Iphi? Where is it? Isetyesini yam. It is in my suitcase. Ityesi is the suitcase. Kukho ntoni etyesini yakho? What is inside your suitcase? Kukho iimpahla neencwadi. There is clothes and books. Kuphelele apho. Is that everything? Is that it? Ewe, kuphelele apho. Yes, that's all. Utywala, alcohol? Akukho. There isn't any. Kulungile ke. All right then.